Bom maijjé hoddiri, Raciya de asé yíanore ki goijjé? Direct Yíanore direct ekkore, de asé giya maijjé, bidiyo mariyére tar hannar har gorí diyé, eçe gorí tula no zaibo. Ki gorá no zaibo, eçe gorí bom tula, nuclear bom eçe gorí tuli banai, nal gorí rakí duniyair mazé hare maribálla. Zorurot no, mara no zaibo engori. Kiyá? Eçe gorí zodi tulile óde tare maribo. Mon mozin no óde hítare maribo, hítare maribo, eniriya. Tin hodún insaniyotor ducmon cis, eçe gorí ekká tuli era gorí. Atikká zodi kessú óile goijjá faile, yó duniya tobo ói zaibo. Es faida, eniri. Toi, yar baade Israil. Israile Rafah mazé abbaró sai sai goríballa buli ore, saik baik goríballa, eçe uitará asé buli hoi ore, musolmanor Islami hangor de itará asé buli hoi ore, saik saik goríballa buli hoi ore de asé, Rafah hoódde yar mazé tará cúru goijjé Israile, toi uátte hotá no mane. Hone? Hamas ala hotá no mane, hode añára tuáñra loi hono boithok no óibo, hoi juab di félaiye. Ede yad asé, abbar ede sai goríballa buli ore, sai sai goríballa buli ore, tará de sai zen goijjé. Ar Faraida appu okkol ziín asé, Faraida appu okkol hoódde honni ziín de asé, Faraida appu hoódde ziíne modot sodot gorí de, maincóre de asé modot okkol lo, ar donation okkol, hora zakat okkol loi, itará de asé ham horos goré, maincóre de, koi deng gorí, bara sarat gorí de, iniriya, endilla. Toi manúic híinore, híine mana gorí diyé de, óibar nai. Kiyá, ire 1 millionor uore manúic táke, Rafah mazé, héçe zodi saik gorí, ore zodi sodor bodor goró de óile muckil asé. Yar baade Israile hoódde Al Shifa, Israile de asé Al Shifa hospital, ziyán maijjé, yían mazé 300 uggúa, 200 uggúa manúic de asé gaijja far meçi bútore. Israile hoódde ki manúic híinore añára tuliyóre saiyí de, iín óilde, ítara Hamas ala ókkole, ítara decóitta ókkole gaijjé de manúic, bumor zoriya moijjé de, gaijjé de manúic, añára iínore tuliyóre saiyí de bidiyo iín, Israile en hoó. Kiyá? Manúic iín, toi añára iínore tuliyóre saiyí de, eçe hono añárar manúic tezake dóri loi giyé de, ítara de asé, eçe hono mora tora golai tolai asé né, tuliyóre saiyí de, Israile en hoó, bisá hotá en hoó. Toi Israilor sambadike, toi maincé tuliyóre, maincé saádde, ziín manúic ókkol Rafah hospitalottí, auzubillahi minash shaitanir rajim, Al Shifa hospitalottí de asé manúic ókkol dóri nigiyói, manúic ille, illa manúic iín dóri dóri ore, boda boda neçai neçai gañri félaiye. Mari mari gañri félaiye, kis buri buri ore, bur zaza dece maza fai diye, bos furai giyé, endilla hoór. Hé. Toi hospitalottú loi zaiyóre dóri ere gañri 300 uggúa, 200 uggúa ehón mora tuledde asé. Shifa hospitalor asepase area. UN e hoódde Gazzar mazé sek goríbar thaim aigiyói, beci hañsá aiccé, sek gorá foribó. Toi eçe de asé insaniyotor, ó gañredde maredde, iín hone gañrer, hone marer, iín beggín ítara riport ókkol loiyé óibo tarattú, UN olattú. Toi UN e hoódde Gazzar mazé sek goríbar thaim aiccé, manúic ókkol ziín gaijjé maijjé haçer, iín hoódde nosol hótom, jenosaidor hañsá hañsí foóñiccé goi. Étalla buli ore manúic iínor ki gorá foribó? Hámaka, zaga yíanore sek gorá foribó en hoiyóre hoór. Baki raká aiyó, inte diyan ekkán moksod loiyóre onorare boyan gorí. Foila cúrut óilde, ó yíantu ziyántu hótom óiye, yíantu cúru gorí. Israile bole zare buddí tare. Israile dóri dóri manúic dóri loi zagói, híinore mariyóre gañri féle, Filistini ókkolore, yían tuáñra deikkó. Arkanor zobinot aiyó, Moge manúic dóri loi zagói, híinore dóri féle, dóriyóre loi zagói, mari féle, gañri féle, iín tuáñra suge deikkó. Ítarattú bol óiye, hítara gañrer. Israilottú bol óiye, Filistinore gañrer. Bisar asé né? Halla baf óiye. Hone tuáñre decór azadi loi dibo? Añáttu fet furedde kiyá hoi faro né? Añí eçe gulami kath loi táikki de étalla. Añáttu fet furedde kiyólla hoi faro né? Zará asé, íinor fóti iman ó miyai, honnín? Foila cúrut añí eçe honó mikká ekkán kiccú nái añáttu.